Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog tus niam tais no nws thauj cov, nws ev cov txiv tsawb no tuaj muag rau kuv niam nkawd na. Tab sis nws tuaj txog kuv niam nkawd tseem mus nraum tshav nyuj lawm, es tseem tos kuv niam nkawd los mam li los yuav nws cov txiv tsawb na. Nws lub neej txaus txaus tu siab kawg li os, nws lub neej nws tsis muaj me ib tug ntxhais li, nws muaj ib tug me tub tab sis tus tub ntawd los tsis txawj hais lus thiab. Nws tuaj ko taw tuaj xwb na, nws deb deb nws tuaj puag nram lub zos Pha Luam tuaj rau pem lub zos Qhee Phaj Nias no. Hnub no yog hnub tab laj ntawm peb no nws thiaj li tau ev cov khoom no tuaj muag rau kuv niam nkawd na. No peb mus saib nws cov khoom seb zoo li cas na. Nws ev cov no tuaj muag rau kuv niam nkawd. Cov txiv diab no thiab cov txiv tsawb thiab. Ob pob ntawm no yog cov dos na. Pom tus niam tais no lub neej ua rau yus lub kua muag twb yuav poob lawm. Yog tias leej twg ho muaj dej siab xav pab tus niam tais no los tuaj tau na, nws txom txom nyem kawg li os. Peb cov me tub me nyuam uas yog muaj niam muaj txiv khov kho thiab tseem hlub tau yus niam thiab yus txiv ces kav tsij hlub hlub nawb, tsam ib hnub yus niam laus laus li no nyias ncaim nyias mus nyob nyias ib qho lawm ces yuav tu tu lub siab kawg li os. Tus niam tais no nws txaus hlub heev li na. Ib pliag kuv niam nkawd Cov no, es muag los? Cov no, kuv niam los txog lawm, kuv niam tab tom muab nws cov khoom los nug seb nws muaj ib pob li cas na. Ces 400 no, 400 los, 400 los, pub kuv noj. Es cov no ib thij li cas na? Ib thij 500. Cas koj tsis ev muag ntawd na? Cov txiv tsawb cov nyob hauv lub kawm. Lawv tsis yuav. Tsawg thij na kuv niam? 15 rau thij. Zoo nkauj tshaj plaws. Cov no cov tsawb los? Ib thij 500 no. Ib thij 500 los? Saib tus niam tais no na, nws lub neej tu tu siab kawg li. Plaub thij tsib thij los? Ib thij 400, 500. Es qhov no ces ua 400 los? Muab nyiaj 400 lawm koj. Diab tag li koj los me. Ces tsis pab nws yuav ob thij txiv tsawb. Lawv yuav yuav no los? Lawv yuav no. Nws lub neej tu siab kawg. Koj puas muaj rov na? Tsis muaj nyiaj yuav cov ob tauv tsawb. Yuav qhov no, yuav qhov no thiab mas yuav ib qho ntawd thiab, mas yuav ib qho txiv tsawb thiab. Kuv niam yuav ib pob dib iab thiab yuav txiv tsawb xwb. Kuv yuav thij no ua 500 xwb os yom? Nws twb tias ib thij 500 no ne. Saib tus niam tais no nws lub neej na. Es thaj khaub ces kuj mus pom nws li, ib tug nyob puag nram tsev ko, wb pom tawb no xwb, tus kaus tawb me, wb coj mus cog rau wb thab es cheb cev mus rau, cheb cev mus rau ces nws mam loj. Es no, cas tag kis no koj tsis tuaj tab laj na? Kuv tuaj es kuv mob plab mob, mus tom lub tuag, mus tuaj tso ntsis lub tuag mas mob mob tas zog li. Kuv muab tias tshuaj iab haus tas yeej tsis tuaj li, muab tias wb qhov niag tshuaj iab haus tas li. Saib tus niam tais no nws piav nws lub neej na. Tsum me ntsis kuv thiaj lam tuaj tas ces me nyuam twb tsis noj thiab ces lwj lawm. Es tag kis no kuv twb pom koj tus niam ev caj plaws kav theej tuaj, kuv twb yuav nug tias ua niam tsis tuaj los cas ne, no kuv tias tsam nws tsis paub no. Twb tas kuv, kuv mob mob plab ib ntsis tso, ua ntej kuv tuaj kuv mam tuaj. Es zoo mus los? Zoo mus los? Zoo thiab, koj noj dab tsi rau na? Koj noj tshuaj dab tsi rau na? Saib nws nrog kuv niam tham na. Kuv niam muab ib qho tshuaj theem chais nws noj. Muab thaub haus, ib iab, haus thaub ntau ces iab, thaub ib yav me na ib iab. Koj puas tau noj tshuaj theem na? Koj puas tau noj cov tshuaj theem os? Tsis tau noj. Ib pliag kuv mam xyuas ib qho tshuaj theem koj nqa mus noj. Ib thaub ces niam, qhov tsaj, nplooj mos mos, cov haus tas los tsis zoo kiag li. Cov qhov tsaj na tsis zoo, rhaub cov qhov tsaj loj loj mas muab chais noj mas thiaj zoo os. Cov qhov tsaj me nyuam qhov suab, qhov tsaj me me quav. Cov qhov tsaj loj loj es koj muab chais noj na, cov qhov tsaj loj loj es qha qha muag ntawd na. Cov yus qha qha muag na, koj muab chais cov quav quav, koj muab chais kiag ib qho me me aiv npaum no noj na, ces thiaj zoo os. Es ib ntsis mam muab ib qho tshuaj theem koj coj mus chais noj na. Ib ntsis mam muab tshuaj theem koj coj mus chais noj. Ob, leej twg noj yuav tas ntag. Saib tus niam tais no lub neej na. Xyov tiag. Pab kiag nws yuav. Yuav kiag kom tag. Thiab koj puas loj na? Thiab koj loj dua as? Yuav thij no ntxiv xwb os. Yuav thij no thiab thij ntawd xwb os. Khiav me yaj. Yuav qhov no ntxiv xwb. Muab daim no xwb na. Koj daim puas tag ne? Tso hnab tshom los? Muab tais ua ke os. Lub no lwj lwj lawm, noj lub no mas. Muab lub tus koj ne. Noj lub no mas. Lwj lwj lawm, kav liam cia npua noj. Es lub no lwj lwj lawm. Koj ua dab tsi na? Twb tsis ua los? Saib tus niam tais no. Yog ub yog no los yog ib lub qos nphoo, tsis tau qos nphoo rov qab los noj ua daws li. Xyov lub niag vaj me quav lawm, Txhob pais yos yos tsam ntsis yus ntog raug yus qhov twg yus laus laus lawm na. Txhob mus yos yos lawm kav liam na. Nws pob ntseg muaj me ntsis hnav thiab yog yus hais lus yau yau thiab yus hais lus deb deb ntawm nws pob ntseg ces nws tsis hnov lus thiab na. Kav liam os, es tsis muaj ces koj txhob mus yos na. Lam es koj cov txiv tsawb no tuaj muag nram Nplog na seb Nplog puas yuav. Daj koj xwb os. Thaub, koj xyuas koj tshuab theem lawm koj muab rau nws os. Neb tshuav yav tshuab theem a. Peb los sib ntsib li no xwb os, los saib tus niam tais no me me li no xwb. Es lwm zaus yog nws ho rov qab ev dab tsi tuaj los kuv mam thaij rau peb saib dua.